Stavio sam sluške, brate vlast. Osjećam sa skillami curi mast. Podsjećam se šta je bilo nekada. Čekam 1, 2 da isprepadam sve na prepad. Brate kao nema izleće maket. Pa valjam na ulici pa sam spreman kao Žozi. Brate imam poziv malicoa, ima poriv. Ko se loži neka čuti, ko se ne loži nek nastavi. Tako jedva čekam nešto da sastavim. Makro sam za rime ako su one kurve ali nisu. Brate al se u njih razumem kao brate što se matičar razume u brojeve. Jo imamo glave bojeve u svakom trenutku iz mozga. Ovo nije brate proza, rap je straight from the dvorza. 9625 mi je ime i prezime svakog pandura madafaka prezirem. Brate lezite dole svi na pod. Nikad brate nisam bio snob al ću otići u grob kao pravi hip hop jer to predstavljam. Brate nisam njuška slavna ni neslavna. Tako neću ni da završim nego da naručim neki brate hetpa pa sve ovo završim. Brate zaručim neke dobre ruke. Neće nikad brate ova ruka nekog drukne. Svoje ime i prezime stavljam na papir. Ne odgovaram ništa kada me pandur tapi. Jer brate odgovor ponovo vam ponavljam na to kao olovo. I ovo brate obnavljam. Mozak mi je brate prsu isto kao mlatin. Ovaj rap ne može svako da shvati pa prati matru pomrati pratim. Yo gde ste brate, svi smo Blantić from the Skankić. Cun LTD FM a tu je i Coa. Ajde brate crnci izvadite da se srola patrola. Neka ga brate sisa nek se sagne. Zato što Mardeljano reprezenta Mardelj. Brate gadne plave njuške neka odu. Zato što želim da vidim ih u grobu. Garderobu brate, imam široko. Imaš nešto protiv, obrati se smoku u facu, mi reci sve što imaš protiv. Jebaću ti mamu, idi mi po pljuge skokni. Pa brate počni, yo, nešto novo. Imam uvek nešto novo jer sam uvek srolo. Ono staro naravno, ali odmah u startu kao pastuv izletim na matru. Bratu dobar sam i znam brate da prodran sam. Totalno brate mozak sam, al nisam opasan kao što me neki brate gledaju. Yo brate oružje neka predaju.